Gaychamv Ravguangc latkaeng, tingsaengzaeng nai bammei lat. Nangniw lung khou singkhiuna nai bam kandiu, nchamlou khang, lulou khang, swntulou khang, ravchaptat khang nchamlou khang gaeng e. Nangniw bumaengc ta kalou ngam nimei lat tei niam keyna laalou o. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei John rui hymei theilayna paloumei gaychamv. John kabamv 13, karian 16 khou rui 20. Jisu rui kaziap nunc phey khiu tang pwkhou kamei rui kaniw khou sa the, Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa e, bangh ganv khatna sini kakaipouc suang daih mak ge, khatni kaziap ganv khatna sini kata ndiu guangmeipu suang daih mak ge. Ntaw nangniw mi kaba hei thayna ta ni thei, nangniw sangaymei nunc e. Ai nangniw guayna ta sa tu hamh e, ai rui kadahlou kanmei nunc ta ai thay de. Atuang ntian twmeipu rui ata nuh makna zauczih the twna Nthanmei latrik khou hyloumei tei guang tang khang e. Mi hei pat mak khou ai rui nangniw khou sa kasuakloumei lam kiu tho. Mi hei patpui nungc kiu, ai hei kamei kiu the, twmei nangniw lwm khang e. Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa e, ai rui ndiuloupuimei ta laaloupuimei tei ata ni laalou tu e, khatni ata laaloupuimei tei ata ndiu guangmeipu ta laalou tu e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Lwmmei le, nzianmei le, khatni ravsuai hei kataanv kazauh mak ge thei nsa de. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu, Saint Mother Teresa of Calcutta ruina aniw khang gay kanmei tuang lasa salou da re. The fruit of silence is prayer. Rey reyna bammei tuang thay hei ravsuai nai e. Heikumna ravsuai nai kani thei lwmmei nai e. The fruit of prayer is faith. Heikumna lwmmei nai kani thei nzianmei nai e. The fruit of faith is love. Heikumna, the fruit of love is service. Nzianmei nai kani thei siamruai kahow the. Heikumna, the fruit of service is peace. Siamruai swmei tuang thay tei aniw khang chuzaenghmei nai e twna salou e. Kummei zaeng khou ruina, aniu tuang ravsuai, aniu tuang lwmmei hei nzianmei kazauh mak ge thei ni sa de. Heikumna nzianmei hei kataanv kazauh mak ge thei, siamruai mak ge thei, khang gaymei mak ge thei sa de. Nzianmei lam khou gayna sa bam khou nina e tiki, aniu khang taanv kazauh mak ge thei sa de. Heikummei zaeng khou ruina, kaziap John kamei ruina salou e, Reymei John kabamv 3 karian 18 khou. Nzianmei anac nunc thiu, aniu latsa khouna, latsuan khouna nzian ri kho tiki, kataanv khatni nchumhmei khou nzian kho na hylou e. Saint Augustine rui ni aniu khang salou e, nzianmei hei tabui tuang lui cho? What does love look like? Nzianmei hei kabaanv nai e, mei tw ruina maansei ta khang ga ngam e. Nzianmei hei kaphay ni nai e, mei tw ruina lungcsi ryanramei nunc ta khang ga tat ngam e. Nzianmei hei kamik ni nai e, kumna lungcsi ryanra bammei nunc khatni khalou nimei kage naimei guay ta howlou e. Nzianmei hei kanu kuan nai e, kumna zaengsina kap bammei kaguay ta chulou e. Mei tei nzianmei kahak e twna Saint Augustine rui salou e. Nguay, nzianmei twmei hei aniu khang nchiu nana pangsa sa tu rap mak ge tiki, kataanv kazauh ni nai e. Jisu Khrista ruina kaziap nunc khou nzianmei lialoumei twmei hei siamruai swmei khou lialou e. Sei tuang gaychamv khou aniu guay ruina pamei ganv khou hei kamei ruina kaniw phay khiu tanglou nina kaniw khou dilou kan tuang e. Nzianmei twmei tei siamruai swmei khou nai e twmei tei. Heikumna ai rui nangniw guayna ta samei twmei khou thu, bangh akhatna sini kakaipouc suang daih mak ge khatni kaziap ganv khatna sini ta ndiu guangmeipu khang suang daih mak ge salou e. Mei ruina dinhmei thu, Jisu Khrista ruina aniu tei hei kaganv kathuicna khou siamruai sw tan tan bam khang, khat khat ta siamruai sw bam khang, Ravguangc dai kanmei Ravguangc ta thayna, aniu ni khat khat ta nzianmei riang khou siamruai sw kari bam khang, kamei rui na kapu lev akhatna bammei kumna, kapu rui katan diu guangmei lat tei chu kum kumna, aniu ni Ravguangc lat, Jisu Khrista rui samei lat tei piu nina e. Ai nang kaipouc Ravguangc rui nangniw phay khiulou the, nangniw ni khat khat phay khiu kari o twna John tuang gaychamv khou aniu pa tow the. Kummei thu, kaipouc Jisu Khrista rui saloumei ti the, khat khat tuang bangc sw karina, nzianmei khou khatni siamruai swmei khou bam o. Aniu mbaanv kandih hei, aniu kaikhunc hei, ryanra sw nuhmei, akhatni kama kagimei padik e. Tabui cho tiki khat khat ta siamruai sw makpui zaeng khou rui, khat khat ta nzian thay makpui zaeng khou rui, latsa khou na tiki kataanv khou taanv pat ngam makpui zaeng khou rui ni e. Sei Poubauhmei Jisu Khrista khou, nei khou, aniu panty kabah hei tiilou di khang. Tabui cho tiki, maansei azu ruina mi mbaanv kandih khou kabah makna, panty tuang kabah thay makna ruan tat bam e. Kaniw hei zip kum zip mak kum twna, kaniw hei, kaniw taanv khou, kaniw chaengtei khou tat bam e. Chumh makmei tuang lanv ta phuna tat bam e. Khatni panty kabah tei hei kaniw ruina thay ngam makna bam e. Kummei zaeng khou ruina, aniu tuang panty kabah thay khou ti the, khat khat ta nzianmei khou nai e. Nowpu kakhou, nowna gana kakhou, kaigay kainingmei kakhou, namna kakhou, nzianmei tuang taanv tei taanv pat ngam khang, kaipouc Ravguangc khou nei khou, aniu suan ni tiki Ravguangc khou ramh guayna nai e. Kinglou bammei kaguay khou, Ravguangc zauzian padikna naimei sw diu. Kapu, Kanac, khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Nangniw lungc khou singkhiuna nai bam kandiu, nchamlou khang, lulou khang, swntulou khang, ravchaptat khang nchamlou khang gaeng e. Nangniw bumaengc ta kalou ngam nimei lat tei niam keyna laalou.